Allinchamusas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masis, runa masis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Tonolej nisqata, imarayku kay suscriptor Ricardo Irazábal nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runamanta, chayta qhawarikusun, uyarikusun. Chantapis mañariman tukuy kay runa masinchis kay suyu Argentinamanta qhalqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta, chayman hina chay yachay hap'ikusun. Kunan parlaris Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Tonelej a petición del suscriptor Ricardo Irazábal. Por él vamos a ver y escuchar una de sus canciones de este grupo. Así también pedirles a todos los hermanos argentinos que comenten todo lo que sepan del grupo, de la canción. Así vamos a ir aprendiendo unos a otros. Sin más que decir, vamos a ver. La canción dice, Antiguo dueño de las flechas, Indio Toba. En quechua quiere decir, Ñawpaq wasikunaqpata wach'in, Indio Toba. Eso es lo que vamos a escuchar y ver. Y como siempre, lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentar, porque esta canción ya hemos reaccionado antes, pero cada artista lo interpreta de diferente manera, transmite de diferente manera y las emociones y lo que uno piensa también cambia. Así es que pongan mucha atención también ustedes. Noqa nini llaqtamasis kay takiy unayña qhawararqanchis, chayman hina wataman qhawarisun. Chantapis nini sapa artista wajina takimun, ni kikin takiypis kachun. Sapa uj wajinata kirimun, wajinata waqachinku instrumentos, chayman hina imatachus noqa t'ukusaq, imatachus sunquypi sientekus chayta nimusqaykichis, qankunapis nimuychis. Kunan qallarina uyariy kay takiy. Vamos a ver, ya. A continuación, Indio Toba. Vamos a ver. Oh. Indio Toba no llora, porque el tiempo feliz, del comacho sígueme, llorando por ti, campamento de mi raza, la América es de mi raza, mi raza de Yaguareté, es la América, es, es la América, es Indio Toba ya viniendo de la que tiene piayateray, Caguazú, Yaraday, Guaycurú, Penaga, Piranesa, Muri, Matará, Guajará, Pimienta. Yo creo que ustedes se han dado cuenta, igual que yo, que las canciones pueden ser lo mismo, pero la interpretación de cada artista es diferente, como en este caso. Precioso. Al mismo tiempo hemos visto que ella está manejando las patitas de oveja como un sonido autóctono típico y otros instrumentos más mezclados con instrumentos modernos. Pero no pierde la esencia de la cultura toba. Está ahí, su habla, todo. Entonces eso se tiene que apreciar, ¿no? Que siguen transmitiendo mediante la canción lo que es la cultura toba, su idioma, todo eso. Noqa nini llaqtamasis kay qankuna uyarinkichis imaynatachus takimun. Kikin takiy uyarirqanchis wak takiy runasmanta. Chayman hina mana kikintachu takimun pay, wak hina takimun. Chayman hina wak hina sunqunchisman chamun, wak hinatataq uyarinchis takiyta. Hinallatataq imaynatachus kay sillus, kay ovejaspa sillusninta instrumentota hina waqarichin, chanta wak instrumentos autóctonos chaqrukun kay instrumentos modernos nikun, ñawpaq kay watasmanta nisunman. Chaywan chaqruspa sumaq lluqsimun kay takiy. Chayman hinataq noqa nini mana chinkanchu imaynachus saphin kay yawar ayllu toba nisqamanta. Rimaynin chaypi kasan, tukuy ima chaypi kasan, uyarikuna kunan. Matara, Pimienta, Matara, Pimienta, Indio Toba. Sombra. La parte de donde se escuchan las voces de las personas y donde dice el artista India, esa parte me hace recuerdo a mí a los fogones de las casas, donde se reunían todos alrededor del fogón y mamá, como se puede decir, se ponía a preparar la comida para todos ahí, todos reunidos. Eso es hogar. A eso me hace recuerdo, no sé a ustedes, pero a mí me viene esa imagen a la cabeza. Noqa nini llaqtamasis, maypichus kay uyarinchis runapis rimarimushanman hina, chayman hina takiy runa nin India tobap nispa nimun, chayqa yuyarichiwan imaynatachus unay llawarayllupi wasinpi mamaqa tantaq wawasninta qusanta paytaq wayk'urin k'unchapi chaypi tukuy parlarikunku, tukuy kusikunku mikhuna suyaspa, chayta yuyarichiwan. Qankunarí nimuychis imata yuyarikunkichis, kunan uyarina. Vanno llorando aquel tiempo feliz del comacho si verme llorando por ti campamento de mi raza la América es de mi raza de Yaguareté es la América es la América es todo dueño como antes del bagre y la miel cazador de la charata la onza el tatú toba rey de Yarará Guasupuya Guaraz el Gualamba es mío otra vez, otra vez, otra vez, otra vez. Indio Toba. Si ustedes han escuchado muy bien la canción, menciona nombres de pueblos y de ríos también. También dice que el dueño de Sudamérica, Indio Toba, y tantas culturas que viven en Sudamérica. Lo importante es que ustedes digan, sí, este pueblo está ubicado en este lugar, si conocen. Así vamos a ir conociendo. Los artistas dan información en las canciones, a veces no nos damos cuenta, pero a veces hay que ponerlo atención, ¿vale? Noqa nini llaqtamasis kay takiy runa imaynatachus takimun, chaypi uqharimun sutis llawarayusmanta niman, llaqtasmanta niman, chayman mayusmanta. Chayman hina ichapis qankuna riqsinkichis, nimuychis kaypi arin kay llaqtita karisan, chayman hina riqsisun. Kay takiy runas yachay apamunku takiyninpi, chayman hina yachaqana tiyan, kunan uyarina. Ya se han ido tus caciques, tus hermanos chiriguanos. Otra cultura. People Ahí también ha nombrado varios nombres de otras culturas. Sombras de Cocta y Noé. Viejos brujos de los montes, no abandonen a sus hijos. Uf, qué voz. Gente pobre. Indio tobano llorando aquel tiempo feliz del comacho si verme llorando por ti campamento de mi raza la América es de mi raza de Yaguareté es la América es la América es. Es el yaguareté. Hay muchas palabras y también nombres. Lamentablemente yo no conozco, si no diría qué significa cada palabra. Pero si ustedes quieren saber exactamente qué significa, pueden buscar la reacción que hice a Mercedes Sosa. En esa reacción de Mercedes Sosa, les he enseñado un poquito de las culturas que existían en Argentina, ¿no? Por el lado del Chaco y todo eso. Todas las culturas que está mencionando. Se los voy a dejar el link de la reacción para que ustedes vayan a conocer un poquito más sus orígenes, sus raíces de todo lo que es Argentina y todo lo que es el Chaco y otros países, y parte de Paraguay también, ¿no? Es importante. Noqa nini, llaqtamasis, kay taki ancha yachayniyuq, chayman hina mana yuyanichu tukuy ima nimusqanta. Chantapis maypichus hatun yachayta saqirqani, kay qhawarirqanchis kay taki Indio Toba nisqata, kay Mercedes Sosa takirimurqa chay takiypi yachachimurqani tukuy yawar ayllus uqharimun sutis chayta. Qankunapaq saqisaq linkta qankuna uyarimunaykichispaq, chayman hina yachanaykichispaq astawan. Kunan uyarina. Precioso, Tonolec. No sé qué quiera decir Tonolec también. Puede ser un nombre en un idioma ancestral o no lo sé. Ustedes ya comentarán en la caja de comentarios. Como siempre, voy a dejar el link de Tonolec para que ustedes vayan a escuchar, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales y no se olviden suscribir y dar el apoyo. Eso es lo que hacemos al ver las canciones de los. Noqa nini, llaqtamasis, kay tukukun. Imachus nimunan Tonolec nispari, ichapas qankuna yachankichis, nimunkichisman. Chayman hina saqarisaq kay link kanalninman qankuna rinaykichispaq, munani nispa munaykichispaq, qillqarimunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq tukuy laya redes sociales niykichisman. Chayman hina ama qunqaychischu suscribikuyta, chayman hina yanapasun. Kay kamalla kachun, llaqtamasis, allin pachi, waq videopi tinkusun, ¿eh?